ilmselt olete lugenud ka edasi ja neid sagasid, mis on eesti keelde kirjutatud, et see on ka tuttav teema, et me ei pea hakkama rääkima päris algusest iga viimaste detaili. Aga nii palju küll, et enne kui ma jõuan nagu päriselt selle teemani, võib-olla mõne hästi kiire slaidiga vaatama ka seda, et kust üldse huvi Skandinaavia religiooni ja ennekõige mütoloogia vastu tekkis. Ja peamiselt just selle mõttega, et millal see tekkis ja mida on ajajooksul Skandinaavia mütoloogia kohta arvatud. Esimesed kaks ja tõesti eest tähtsad tegelas, kelle ma seal panin. Ma ei hakka selle uurimislooja sellega teid väga pikalt kiusama. Ma aru saan siis skandinaavistika professor Daniel Svaborg on tulemas umbes nagu järgmises loengus. Et ma usun, et tema räägib nii sellest, kui kogu saagadest ja edast, kui kirjandusliigist põhjalikumalt kui mina. Aga lihtsalt mõned sellised põnevad detailid. Hakati siis saagade ja edade vastu huvi tundma juba 17. sajandil. Esimeseks siis Brynjolf Sveinsson, kes oli Islandi piiskop. Ja oma ajakohta selline hästi, ütleks isegi valgustatud mees, ta oli tõesti edasi püüdlikud mõtted. Ja tema oli siis esimene, kes hakkas tõesti süstemaatiliselt kokku korjama vanu käsikirju üle terve Islandi saare. Ja tema tööd jätkas siis Islandi päritolu, aga Kopenhaagenis professoriks olnud Magnusson. Ja nemad kahe peale siis lõiki selle põhiosa Islandi käsikirjadest, mille hulgas oli siis jah, olid edad, aga olid ka põhiosa saagasid ja suur osa ka igasugused muid keskkirjad materjale. Kogu seda asja käigus nad leidsid kõikasugused põnevaid näiteid. Siin see üks saaga käsikiri, saagad kirjutati siis pergamendile, see on siis nahas tehtud, ei saa öelda, et paperilaadne asi, aga jah. Ja Islandi talupojad ei olnud mitte kõige päranditeadlikumad. Nad kasutasid pergamente ja need vanu ja nutetud käsikirju väga asjalikel viisidel ja seda näiteks on kasutatud pesti lõikena. Ehk siis võeti need saagad ja käsikirjad kiiresti ka päriselus kasutusele. Aga saagasid hakati siis, või üldse seda käsikirjalist materjali hakati kirja panema 12. sajandi lõpul. Põhiosa tekstidest on valminud 13. ja 14. sajandil. Ja siis pärast 15. sajandit hakkas selline teksti või kirjanduse liik Islandil aina väiksemaks jääma, kuni siis 17. sajandil järsku avastati, et keegi tegelikult neid enam üles ei kirjuta ja sellest oli saanud omalite muistis. Ja umbes 17. sajandil kohe, kui avastati või taas avastati need vanad käsikirjad, edad, saagad, hakati neid lugema, hakati neid avaldama ja loomulikult hakati neid ka tõlgendama. Ja vanema eda, ehk siis Skandinaavia mütoloogia põhiline tekst, see toodi siis avalikus, et esimest korda juba 1643, ehk siis renessansi aja lõpetlased said juba sellega tutvuda ja tegeleda. Ja lugedes neid vanu Skandinaavia müüte, hakkasid nad muidugi siis ka tõlgendama kohe, et mida nad tähendab. 17-18 sajandil, nii nagu üle kogu Euroopa oli tegelikult huvi muissete religioonide vastu hästi suur. Aga see on üks oluline asi, mida tuleb meeles pidada, et religiooni ei mõistetud mitte nii nagu meie tänapäeva religiooniteadustes, vaid religioon tähendas mütoloogiat. Ja mütoloogia eeskujuks oli siis antiikmütoloogia ja tänu sellele hakati ka skandinaavia mütoloogiat struktureerima ja uurima antiikmütoloogia eeskujuks.
ja sellest siis ongi tekkinud kõik need jumalate hierarhiad ja nii edasi. Muuseas ka Eesti 19. sajandi mütoloogiat, kui hakati esimest korda tegelema siis päriselt Eesti nagu pärimusliku mütoloogiaga, siis oli jällegi eeskujuks antiik-Kreeka ja antiik-Rooma müüdid ja sellest ongi tekkinud kõik need vanemuised ja ilmarised ja kogu see muu seltsvad. Nii, aga Skandinaavia juurde tagasi. Müütide tõljendamiseks 17-18, isegi 19 ja kohati 20 sajandini välja oli üks hästi mõjukas teoreetiline vool, kui me seda niimoodi võime nimetada. Ja see nimi oli eufemerism. Ma ei tea, kas kellelegi teist ütleb see sõna midagi. Nagu ikka tegemist on siis vanakreeka filosoofiga, see kõrd on ta nimeks Eufemeerus, kes elas umbes 3. sajandil enne Kristust. Ja tema oli siis esimene, kes käis välja selle mõtte, et vanad müüdid räägivad kunagi muiste päris elanud inimestest, kes on siis nende inimeste järeltulijate poolt võstetud sellisesse jumalikusse ausse. Ja eufemeristlik käsitlus oli siis loomulikult ka skandinaavia mütoloogia kohta hästi levinud, eriti just 19. sajand ja romantismis veel eriti. Ja seal näiteks võtsime siia 19. sajandi joonise Aasid ja Vaanide sõjast. Ilmselt see müüt ise on kõigile tuttav, eks oli kaks jumalate suguvõsa, ühed Aasid ja ühed Vaanid. Aasid on siis natukene nagu laiemad diapasooni kui jumalad, sinna hulka kuulusid Odin, Thor ja kõik ülejäänud. Vaanid on natukene kitsamad, nemad on seotud peamiselt siis viljakuse ja jõhkusega. Ja Aaside ja Vaanide sõja müüdi järgi oli suur sõda, kestis aastaid, kumbki pool päriselt võitu ei saanud ja lõpuks tehti siis vaherahu ja elu läks edasi ja selle juurde tuleme me pärast pool tagasi. Aga miks ma võtsin just selle müüdi, siis eufemeristliku käsitluse järgi toimus selline sõda päriselt. Ja seda ja uurijad seostasid siis Aaside ja Vaanide sõja pronksiajaga, see on siis umbes 2000 enne Kristust, ja selle järgi Aasid kehastasid indoeurooplasi, kes jõudsid Euroopasse, leidsid siit eest vanemad inimesed, kes siis müüdi järgi olid vaanid ja nende omavaheline sõda oleks siis pannud nagu alused sellele Aasid ja Vaanide sõja müüdile. Teaduses endas selline eufemeristlik käsitlus ületi üsna kiiresti, aga mütoloogias ja eriti sellises populaarses teaduses jäi eufemeristlik viis üsna pikalt käsitlus. Teine ka selline hästi põnevate tõlgendustega müüdiuurimise traditsioon oli levinud peamiselt 19. sajandi lõpus ja mingil määral ka 20. sajandi algul. Ja selle järgi võis kõikidele skandinaavia müütidele leida mingisuguse alge või inspiratsiooni siis kristlikust mütoloogiast eriti piibist. Ja siin näiteks võtsin ma müüdi Odinist, kes on ennast riputanud üles või poonud ennast maailmukogu ükrasil jõudsa. Ja siin kõrval on üks väike värsid ka selle kohta, mis seal siis täpselt toimus. Ja selle järgi, kuidas siis Odin on löödud sinna risti, et seda võeti kui paralleeli Kristusele, kes samuti ripub risti. Nii, aga 19. sajandi lõpp ja 20. sajandi esimene pool oli ka aeg, kui ka arheoloogid hakkasid lõpuks religiooniga tegelema ja eriti muidugi Islandil sellepärast, et kuna põhiosa tekstilisest materjalist on Islandil pärit, siis hakati just sealt otsima seda, mis võiks need müüte kinnitada ja eriti just, mis võiks need müüte illustreerida. Ühtegi müüti ei ole arheoloogide õnnestunud siia välja kaevata ja sellepärast keskendusid nad siis templitele ja igasugustele moodele sellistele kohtale. Ja siin on siis vast kõige kuulsam Islandi tempel, see on siis Hofstadil, Põhja-Islandil, see on näha pikk mädaseintega maja,
iseenesest näeb see maja välja täpselt nii nagu iga tavaline Islandi tolleaja talu. Aga oluline on selle juures siin maja ühes otsas olnud hiigelsuur tuleasem. Ja kuna see tuleas oli lihtsalt nii suur, et ühel mõistlikul inimesel ei ole vajadust nii suure koka kunsti koha järgi, siis loomulikult tehti järeldus, et tegemist on mingisuguse rituaalsete tulede kohaga, seal siis küpsetati kogu kokku tulnud rahvale sellist rituaalset toitu, mida siis pakuti. Ja sellisele tõlgendusele leiti siis loomulikult ka saagadest näiteid. Nüüd täiesti uus periood algas 1990. aastatel, kui arheoloogid järsku avastasid, et tegelikult nad oskab ise ka mõelda ja ei pea kõikidele leidudele otsima tõlgendust ainult müütidest. Ja pärast seda on kogu arusaam Skandinaavia religioonist muutunud nii oluliselt, ja siin on siin Neil Grice'i ühe tsitaadi, kus ta siis just illustreerib seda, et pilt, mille on loonud mütoloogid, saagade, edade ja kõige selle põhjal ja pilt, mida näevad arheoloogid oma leidude põhjal, need on lihtsalt kaks niivõrd erinevat religiooni, et nende kokkupanemisel on hästi suuri raskusi. Ja Neil Grice siis kutsubki üles, et mõlemad pooled tuleksid natukene lähemale üksteisele ja prooviksid oma materjali natukene rohkem kokku viia. Üks oluline teema viimase aja Skandinaavia religiooni uurimisel on ka selline pikaajalisus ja religiooni dünaamika, et siis mütoloogiast näeme me peamiselt mingisuguseid konkreetseid müüte. Ja hästi lihtne on eeldada, et need müüdid ongi midagi väga stabiilselt, hästi pikka aega püsinud ühe taolistena. Ja neid müüte me võime tagasi viia siis ükskõik kui kaugel aega. Arheoloogid, kelle esimene küsimus alati on küsimus millal, nemad siis üritavad kohe neid müüte dateerida ja reaalselt tekib sellest palju paks suurt segadust. Ja siia ma võtsin nüüd näiteks sellised leiumineteadid, need leegisid Skandinaavias umbes 5.–6. sajandil, tehtud on nad Rooma müntide eeskujul, et siis vaadates Rooma münte, nägid inimesed, et tohvad sinna peale saab igasuguseid pilte inimeste nägusid kujutada ja siis on sündinud ka sellised, see pilt on väga kolem teha, aga tegelikult on nad kullastunud ja tõeliselt ilused ja kaunud. Ja üsna paljudel sellistel on peal sellised süžeelised pildid, mille taga võiks aimata, et need kujutavad mingisuguseid müüte. Kas lugu sellest, kuidas Jumal tüür kaotab oma käe, on teile tuttav? Igatahes siis paari sõnaga Jumalatel oli järjekordne tüli, et tüli lahendada, siis Jumal tüür andis ennast vabatahtlikult, et selleks, et teine pool sõna peaks. Ja Jumal tüür pakkus, et see hirmus hunt nimega Fenrir võib hoida Jumala kätt oma lõugade vahel. See oleks justkui nagu siis tagatis, et teine pool peab oma sõna. Ja siin me näeme siis ühte inimest, kelle käsidel poolest on sellise hundi või koeralaadse elutada lõugade vahel ja see justkui võib siis seda müüti kujutada. See iseenesest see pilt müüdiga täiesti nagu sobiks. Aga siin on isegi minu mõnes nagu palju põnevam süžee. Baldri hukkumise müüt on tuttav. Baldr oli siis Oodini ja Freki poeg, Toobi vend, ühesõnaga see jumalate geneloogia on väga, väga keeruline ja see pole tegelikult isegi oluline. Oluline on see, et Baldri ema, jumalanna Frekk, hoolis temast väga kõvasti ja Baldri sünni ajal saadi ennustus, et Baldri sureb vägivaldselt surma.
Frick siis selleks, et seda ennustust murda, käis ringi ja võttis kõikide maailmas olemasolevatelt asjadelt vande, et nemad ei tee pandrile liiga. Loomulikult kõik andsid selle vande. Aga nagu alati müüdis, jätis ta ühelt asjalt selle vande võtmata ja selleks oli siis puuvõõrik. Puuvõõrik on, peaks olema vist mingi puuhaigus, eks ole. Selline tekib sulle pusa puudesse. Ja eriti just Indo-Euroopa mütoloogias on puuvõõrik hästi oluline, maagiline ese või asi niikuinii. Ja pärast seda, kui Frick oli saanud peaaegu kõikidelt maailma asjadelt kätte selle tõotuse, et nemad valdrile liiga ei tee, siis tekis jumalate väga põnev mäng. Nad hakkasid valdrit kõikide asjadega loopima, muuhulgas siis ka kirveste, mõõkade, odade, vipunootega ja kõikega sellepärast, et kõik, kuna kõik oli lubanud, et nad valdrile liiga ei tee, siis oli see täiesti süütu mäng. Kuni siis tuli jumal Loki. Loki on skandinaavia mütoloogias siis selline trickster jumal, et siis see, kes vahepeal hoiab nagu jumalate poole, vahepeal on nagu hea, siis hoiab jälle hiidlaste poole, käitub halvasti. Ja Loki võttis puuvõõriku ja läks Baldri venna. Hödri oli pime jumal, silmanägemist ei olnud. Ja tänu selle, et ei saanud sellest mängust osa võtta, seisis kurvalt kõrval. Ja Loki läks puuvõõrikuga Hödri juurde, andis selle Hödrile, et noh, viska ka, et mis see siin niimoodi kurvalt. Ja loomulikult nipe, kui Hödri viskas selle puuvõõrikuga, mis on tegelikult pehmed oksad, siis see läbistas Baldri ja Baldri suri. Ja kui me nüüd vaatame seda pilti, eks, me näeme siin keskel, on meil üks inimese figuur, tema kõhus tõepoolest on midagi, mis näeb välja nii voks. Ja võiks öeldada, et see kujutab nüüd seda müüki. Aga tegelikult jätame selle kõrval, et need inimesed näevad välja nagu indiaanlased Põhja-Ameerikast. Aga siin on üks figuur, kelle juures näeb välja midagi, mis oleks nagu oda. Noh, me võiks meeldada, et see oleks Odin. Siin on kaks lindu, mis sobivad ka Odini saatjatega. Aga siis on siin üks tegelane, kellel on kiivad, kellest meie teadaolevas müüdis ei ole ühtegi sõna. Samuti on siit kõrvale jäänud terve rida teisi tähtsad tegelasi. Me võiksime eeldada, et äkki see on Loki. Noh, Loki kui see pinna sekster. Aga ikkagi kiivulisest Lokist ei tea me mõjal mütoloogis mitte midagi. Eks siis see oleks just see näide, et jah, võibolla tõesti mingisugused müüdisüžeed on säilinud hästi pikka aega sajadeid. Aga detailid müütides on pidevalt muutunud, sellepärast, et need ühiskonnad olid ka täiesti normaalsed inimesed. Nad kogu aeg rääkisid neid lugusid uuesti tänu sellele müüdid ja lood muutusid. Ehk siis müüd ei ole midagi, mis oleks väga stabiilselt kestnud pikkade sajandite jooksul. Veel üks oluline moment, enne kui ma lähen käsitse mütoloogia juurde, oleks ka allikakriitika, mis on võibolla 90 lõpust ja 2000-tel eriti olnud hästi tugevasti esindatud. Ma usun, et Daniel räägib järgmises loengus allikakriitikast käsikirjade kohta palju põhjalikumalt. Mina olen ise arkeoloog, unustasin mulle enne mõelda, sellepärast ma viitsin siin näiteolud arkeoloogiast. Need asjad on ilmselt kõigile pildi peal tuttavad, eks ju. Need on need, mida me nimetame Google vasarateks. Ja mida väga tihti, eriti just populaarteaduses, on siis tõlgendatud, kui need olid selle paganliku põhjala vastus kristlikule Euroopale, et kui kristlikud käisid ringi ristkaelas, siis põhjala viikingid käisid ringi Google vasar. Ja see on selline tõlgendus, mis on tõesti kirjanduses olnud nagu läbivalt kasutusel, ühtepidi see näeb väga loogiline välja. Nüüd, kui me vaatame nende Tuuri vasarate esinemiskonteksti nagu päris detailselt, siis tuleb välja, et esiteks on nad levinud hästi lühikesel ajal, ainult 10. sajandi lõpp, 11. sajandi algus. Ja teiseks on nad ka hästi erinevad. Näiteks Taanis on nad peamiselt naiste haudades, Rootsis on nad meeste haudades. Eks siis juba sellised väikesed detailid viituvad sellele, et Tuuri vasarad ei saa olla ainult põhjala paganlik vastus, vaid seal peab olema ka mingisuguseid teisi tõlgendusviise.
Ja selle allikakriitika üks hästi iseloomulik näide on ka demütologiseerimine, mis on ka viimasel ajal, mida on kasutatud. Siin on kaks inimesed figuuri. Enamasti, kui te loete viikingaja kohta käivid raamatud, siis seda on peatud alati nimetatud siis Thoriks, sellepärast, et tal on selline vasara moodi asi siin käes. Ja seda on siis nimetatud Freyjaks, Freyja kui viljakusjumal. Ja kuna selle figuuri tõesti on niisugune hiigel suur fallus, siis järelikult ta peab olema viljakusega seotud. Thori kuju leiti Islandilt 21. poolel ja esimese hooga loomulikult peeti seda Jumal Thori kujuks. Aga see tõlgendus visati kohe õige pea kõrvale, eriti just akadeemiliste teadlaste poolt. Ja nemad tõlgendavad nii seda kui paljusid teisi samalaadseid figuure hoopis mängunupuna. Te ilmselt olete kuulnud viikingajasest mängust nimelikult Knehfatatl. Üks strateegimäng mängitakse sellisel rudumisel laual, näeb natukene välja kui male, aga tema reeglid on natukene teised. Ja seal on siis üks keskne väga oluline nupp, see on siis kuninga nupp, mida üks pool siis kaitseb, teine pool ründab. Ja neid Thori kõrgesi ongi siis viimasel ajal tõlgendatud pigem kui Knehfatapli põhinuppe. Aga see Freyja kuju on jäänud endiselt Freyjaks, kuni siis mõni aeg tagasi Neil Price näitas seda kuju teiselt poolt. Hästi tihti, kui me vaatame just artiklites ja raamatutes, kuidas seda kujukust on esitletud, siis alati on see vaade eest. Sellepärast, et siin on nagu see oluline tunnus, mis sobib selle tõlgendusega, et tegemist on viljakusjumal Freyjaga ja tagumist külge ei ole peaaegu kunagi näinud. Ja mis oli siis Neil Price'i idee, oli just sellised ornamentimotiivid, sellised natukene spiraalsed, mis igal pool mujal seonduvad ainult käepustama. Ja siis tema kokkuvõtte olekski, et me ei tohiks omistada sellist jumalikku tõlgendust või jumala tõlgendust liiga kergekäeliselt, vaid me peaksime alati olema avatud ka sellele, et need kujud võivad kujutada ka kedagi teist. Nii, aga jõuame lõpuks ometi ka Skandinaavia mütoloogia endani. Aga ma ütlesin siis, ma eeldan, et te kõik olete enam-vähem kursis nende müütide, nende lugudega ja sellepärast ma müüte ja lugusid endid niimoodi süstemaatiliselt ümber jutustama ei hakkaks. Selle asemel võtsin ma hoopis kaks minu arvates hästi olulist momenti, mis Skandinaavia mütoloogias läbivalt välja tulevad. Ja siin on tõesti slaidil on midagi kõrval joost, aga ükskõik. Ja need kaks olulist momenti on ühtepidi rändamine ja teistpidi tarkus. Tarkus või maa. Ja need on kaks asja, mis Skandinaavia mütoloogias jooksevad läbivalt peaaegu kõikides müütides. Ja selle peale ma ehitaks siis üles ka selle järgneva jutu. Ja sellesest rändamine on midagi, mis on täiesti loomuliku. Inimesed ikkagi käivad rändamas. Ja Skandinaavia mütoloogias, aga ilmselt ka selles kõige tavalisemas inimeste kultuuris teeti rändamist ja seda, et inimesed ei istuks mitte kodus, vaid käiksid kusagil mujal, saaksid uusi tuttavaid, saaksid uusi kogemusi. See oli oluline. Ja see tähendab loomulikult nüüd seda, et kõik Skandinaavi inimesed oleksid Euroopat kogu aeg ringi kolanud. Seda tegid kindlasti vähesed, ühelt poolt need, kellel oli selleks võimalust ja teiselt poolt need, kes olid selleks sunnitud. Aga saavad lood, ka need lood, mis ei ole meile säilinud, on ikkagi ainult nendest inimestest, kes tõesti kusagil ära käisid, käsid kusagil võõral maal sõgimas
juhtus nendega niisama mingisuguseid seiklusi, siis need olid need inimesed, kes olid ühiskonnas natukene kõrgemal positsioonil. Neist oli huvitav rääkida ja nende kohta käisidki kõikvõimalikud tekstid. Ja sama tegid siis ka Jumala. Ja ilmselt selline rändamise ja selle kaudu tekkinud uus sotsiaalne positsioon, uus prestiiž on ka üks põhjuseid, miks üldse viikingajad tekkis. Meil on palju hästi praktilisi seletusi, miks viikingajad tekkis. Et elanike arv tõusis ja maad said otsa ja oli kole nälg ja viikingitel Skandinaaviasel midagi teha, lihtsalt pidid minema rööma. Tegelikult ei seleta seda, miks viikingajal toimus selline tohutu kultuuriline plahvatus, miks viikingajak oli nii mitmetahuline. Ja hoopis olulisemad seal juures on sellised ideoloogilised või vaimsed teemad, et kuna väärtustati võõrastel maadil käimist, väärtustati rändamist igasuguseid seiklusi, siis see oli selline vaimne põhjus, mis pani aluse viikingiretkedele üleüldse. Rääkides rändamisest, rääkides saagadest, enamasti on selleks mehed, need, kes kusagil käivad. Ja see samas ei ole see midagi absoluutselt, sellepärast, et käisid ka naised, mitte küll väga palju, aga ka saagadest on teateid mitmetest naistest, näiteks Islandi naistest, kes on elanud mingi aeg Euroopas, mõned on käinud isegi Roomas, kohtunud paavstiga. Loomulikult, kui nad jõudsid pärast seda tagasi Islandi saarele, oli nende positsioon midagi hoopis muud, mis ühtlasi andis ka tõuke või inspiratsiooni järgmistele inimestele ka midagi põnevat teha, mitte ainult istuda oma kodus. Ja täpselt samamoodi siis käitusid ka Skandinaavia jumalad. Ja kui me vaatame Skandinaavia müüte, siis peaaegu, et kõik algavad neist lausega Odin ja Thor olid seal. Nad olid minemas sinna. Et müüdi süžeed valdavalt toimuvad kusagil mujal ja kuskil ära. Nii, ma väga vabandan, et meil tekis arvutis mingisugune segadus. Tekstid on kuidagi oma või kokku läinud. Aga rändamise kohta on teada ka hästi palju selliseid õpetussõnu. Näha saate tõenud seda. Õpetussõnad, mille idee on jällegi anda inimestele nõu, et kui nad lähevad kodust ära, lähevad kuhugile teise konteksti, et nad ei käituks sobimatult, et nad ei liialdaks alkoholiga, et nad hoiaksid oma relvad tupes, et nad ei hakkaks ärplema. Need on kõik sellised teemad, mis käivad nendes 12-13 sajandil üles kirjutatud edalauludest läbi, mis ühtlasi tähendab ka seda, et sealt me saame teada, mis olid probleemid. Kui ärplemine ei oleks olnud selle aja ühiskonnas probleem, siis oleks olnud vaja selliseid õpetussõnuga kirja panna. Kus nad käisid? Skandinaavist maailmapilti senesest oli ju hästi lai. Ja liiguti ringi üle terve Euroopa ja Skandinaavia maailmapilt oli siis jagatud kolmeks, nimetame meid kiireks või kolmeks teeks. Teeli on vast õigemisena. On siis põhjatee, Nordvegurt, millest hiljem sai Norvegurt, siis Norra. Ja põhjatee jooksis siis mööda Norra rannikult üles kuni Valge mereni. See on tee, mis saagades väga tihedalt ei esine. Ühtepidi sellepärast, et seal ei olnud väga palju midagi teha. Inimesi oli seal vähe, rikkust ja jõukust oli seal vähe, seiklus juhtus seal ka harva. Põhiliselt oli tegemist kaubateega, seal toodi morsanahku, morsakihku, kõiki sellist põhjamaist kraami. Ja põhjatee on siis tõesti vast kõige vähem esindatud. Teine, meie jaoks kindlasti kõige olulisem, kõige rohkem tuntud on Austria-teed, siis idatee, mis algas siit Skandinaaviast üle Läänemere ja jõudis siis välja siis Kaspia või Musta mere.
meie jaoks on see mõistetavatel põhjustel kõige olulisem, sest need on need saavad ja need lood, kus me saame teada ka midagi Eesti ja üldse lähenemise idakalda kohta. Saavades endis on see hästi tihti, kui on tegemist konkreetsete lugudega, siis on need enamasti seotud kaugitsemisega. Loomulikult käidi seal ka rüüstamas ja sõjas, aga need on pigem tegemist ikkagi kaubateedega. Ja siis kolmas hästi oluline tee on idatee, põhjus lääne tee, eks siit Vesterveegel, mis Skandinaaviast esimesena jõudis siis loomulikult Inglismaalt. Ja Inglismaalt on siis pärit ka see, millal viikingaeg sümboolselt alguse sai, ehk siis aastal 793 ja selleks sündmuseks oli siis Lindisfarni kloostri rüüstamine Inglismaalt. Lindisfarni klooster või õigemini selle koha peale ehitatud kindlus on seal taga. Jah, viikingid rüüstasid hästi palju just kloostrit. Ja tulles nüüd tagasi selle loengu teema juurde, kas me võime näha, et seal mingisugust ususõda, nii nagu väga tihti eriti just populaarkirjanduses on siis viikingeid kujutatud kui just kui ideelisi paganaid, kes käisid ja tapsid kristlasi ja rüüstasid enne kõike just kirikuid ja klooskõik, siis faktiliselt on see jah täiesti õige. Suur osa rüüstiretki, eriti just Inglismaal, aga ka Prantsusmaal ja mujal, olid suunatud klooskrite kirikute vastu. Aga selle põhjuseks ei olnud mitte see, et tegemist oli ususõjaga, vaid põhjus oli see, et kloostrid ja kirikud olid suhteliselt nõrgasti kaitstud, samas oli see palju vara. Ehk siis sinna oli mõtet minna. Linnad ja kindlused, kust ka oleks võinud midagi saada, need olid palju paremini kaitstud, need oleks tähendud palju pikemat piiramist ja teise pidi külad, no seal tuleb lihtsalt midagi võtta peale sööb. Ja see ongi siis põhjus, miks viikingiretked olid nii kehedasti suunatud just kirikute ja kloostrite vastu. Ja näiteid saavadest on muidugi päris palju selle kohta, kuidas ühte ja seda sama kloostrit on aastas rüüstatud ka kolm korda ja ikka oli seda midagi saada. Siis tähendab, et kloostrid olid rikkad ja kloostrid taastusid hästi kiiresti. Ja selle üheks põhjuseks on siis ka keskaegne mentaliteet, ehk siis oma varandust oli hea hoida Jumala kaitsva pilgu ja Jumala kaitsel. Selles kontekstis see nüüd päriselt niimoodi ei tööta. Nii, aga Inglismaa ja Iirimaa kohad jagunes siis läänetee kaheks, üks läks siis üles Island, Gröönimaa ja jõudsid välja Põhja-Ameerikasse. Island jäigi Euroopaga seotuks. Gröönimaa asustus suri välja ilmselt kusagil 15. sajandi jooksul ja kui 18. sajandi algul uuesti esimesed laevad Gröönimaale jõudsid, siis ei olnud seal elus enam ühtegi Euroopast. Põhja-Ameerikasse ei suudetud elujõulist kolooniat üldse rajada. Aga suur osa läänetee sündmustest, just meid, mis on siis saavades, on toimunud hoopis sellel teel, mis siis läks mööda Prantsuse ja Pyrenee poolsaare saad vahemeleni. Nagu te näete, siis eks ju geograafiliselt meil on tegelikult väikene probleem. Meie jaoks geograafiliselt nad läksid lõunasse. Aga tegelikult nende järgi tegemist oli lääneteega, sellepärast, et nende maailma keskpunktist hakkas see tee minema läänd. Ja lääneteel loomulikult toimus hästi palju kaubitsemist ja kõike muud, aga lääneteel oli ka see põhiline seikluste tee. Seal toimus väga palju lahinguid, toimusid just sellised suured sündmused, millega sai enda positsiooni ühiskonnas siis parada. Miks lääneteel on saavades oluline? Ei ole põhjus mitte ainult selles, et
Lääne-Euroopa oleks olnud olulisem. Aga me peame arvestama siin juures ka seda, et suur osa saabadest ja kogu selle kirjanduslik materjal on üles kirjutatud Islandil ja sellepärast Lääne-tee oli nende jaoks olulisem. Kui selline kirjandusversioon oleks olnud ka Rootsis, teaksime me ka Ida-tee kohta märksa rohkem. Nüüd jumalate mütoloogias või üldse sellises mütoloogilises geograafias nii täpseid teid ei olnud ja mütoloogiline geograafia oli jagatud kolmeks. Maailma keskpunkt, ehk siis Asgard, see oli see koht, kus siis elasid aasid, aasid ja vaanid, head jumalad. Asgardi ümber oli Midgard, et siis see, kus elasid inimesed, kus toimus suur osa tavalisest elust ja sündmusest. Ja selle ümber oli siis eraldi Utgard või välismaa. See oli siis see koht, kus elasid inimestele vaenulikud jõud, hiidlased, käebused ja kogu see ülejäänud seltskond. Ja põhimõtteliselt sarnast ühtepidi mütoloogilist, teisipidi päris geograafiat me võime näha ka läbi keskaegse Euroopa, kus samuti see maailm, mis on meie enda vahetusläheduses, see on meile see tuttav. See on meie Midgard. Mida kaugemale me kodust läheme, mida võõramatesse maadesse me läheme, seda veidramaks ja kõik muutub. See on see koht, kus tulevad Utgardid ja kus siis Euroopa maailmapildi järgi elasidki need igasugused veidrad inimesed, nagu näiteks Indias kükloobid ja ühejalag inimesed ja koerapoolased. Aga oluline oli see, et kunagi need tekstid ei olnud päriselt välja mõeldud, need ei olnud päriselt punasjutud. Inimesed uskusid, et selline asi päriselt on olemas. Ja selle näiteks, need on nüüd küll natukene teises kontekstist, aga seda, et päriselt ka sellised asjad olemas on, siis siin on üks formaliini sees hoitav lohepoeg ja siin on üks kükloob. Peaks siis vist mõlemad olema Oxfordi pitrivertsi muusutada. Ehk siis need olid need asjad, millega siis tõestati, et selline päriselt mütoloogiline ja veider maailm kusagilt seal väljas on ka olemas. Ja rännakud ja selline sotsiaalne sund ringi rändamiseks ja ringi liikumiseks andsid siis tõuke ka igasugustele jumalate seiklustele. Ja suur osa jumalate nimedest, nagu näiteks ökutool või liikujatool, ka viitavad just selle, et ise liikusid ringi. Suur osa nende müütidest ja seiklustest siis juhtuski kas kudagi rännakult ajal või kusagi mujal. Aga sisu, mis siis nende rännakult ajal juhtus? Väga tihti andis mütoloogias see, mida me võiksin tõesti nimetada kokkuvõtlikult tarkuseks, aga mille all mõeldi nii tarkust selles tähenduses, nagu meie seda teame, aga ka maagiat, luulekunsti, ruunikunsti, see kõik kuulus kokku ühte kategooriasse. Ja isenesest nende kõigi kohta on kirjutatud raamatud. Võtsin siin lihtsalt illustratsiooniks ühe ruuniteksti, see on küll jätkiliselt ruunikivist, aga kui saagades räägitakse ruunidest, siis sellel ei mõelda mitte sellist kirjutatud ruuni. Ruun oli teadmine, tarkus, nii nagu meie jaoks nõiasõna, eks ole. Nõiasõna ei tähenda seda nõiasõna, mis on kirja pandud. Nõiasõna on see mingisugune mentaalne teadmine selle sõna taga. Me isegi ei pruugi ussisõnu välja öelda, aga juba see, et me teame neid sõnu, annab sellise väe ja oskuse. Ja sama asja oli ka ruunidega, et ruun ei ole ainult selline kraabitud märk, vaid ruun on ka see teadmine ja selline maagiline tarkus. Ruunide ja kogu selle tarkusega koos ühes portsus oli ka luulekunst. Luule oli midagi, mis oli hästi väärtuslik. Midagi, mida tõesti väärtustati ja mida osava oli luuletaja, skandinaavia maailmas siis kald,
seda kõrgemalt oli ta hinnatud ja loomulikult skaldid tegelesid väga palju sellega, et oma oskusi, oma luuleoskusi järjest edasi arendada, mis tähendas seda, et skaldi luule muutus järjest keerulisemaks. Ja ühtepidi tähendas seda, et see skald pidi olema tõeliselt osa, kes suutis teha niivõrd keerulisi konstruktsioone. Aga samas tähendas see ka seda, et kuulajad pidid ka olema väga targad, nad pidid aru saama, millest skald räägib. Selle protsessi käigus kujunesidki siis skandinaavias skaldiluules üks hästi iseäralik mõiste, nimelt kenning. Kenning tähendab siis ümberütlemist, kus selliste kujundkõnega öeldi asju teistmoodi, lihtsalt selleks, et teha teksti huvitavamaks, keerulisemaks ja selle läbi ka kuidagi selliseks prestiižsemaks. Ma tulen mõningate kenningite juurde hiljem tagasi, aga lihtsalt illustratsiooniks kõige lihtsamad kenningid. Lainete ratsu, eks ole, on laev. Ja mõningord võivad kenningid olla ka väga pikad. Kenningid võivad kombineerida ka erinevaid müüte. Nii et tõeliselt sellised oskajad, skaldid pidid tundma mütoloogiat läbi ja lõhki ja ühtlasi ka kuulajad pidid tundma seda mütoloogiat kogu oma hiilguses. Nii, aga kogu see tarkuse kategooria mütoloogias saab alguse jällegi sellest samast aaside ja vaanide sõjast, see millega ma alustasin. Ja kui ma ütlesin, et aaside ja vaanide sõda ei lõppenud selgelt ühe poole võiduga, siis sõda lõppes sellega, et tehti rahuleping ja istuti maha ja rahu kinnitamiseks tulid siis kõik jumalad kokku ja sülitasid ühte suurde nõusse. Ja sellest süljest või sellest olluses, mis sinna nõusse siis lõpuks tekis, sellest olluses tehti üks mees. Ja selle mehe nimeks sai Kvaasir. Ja tänu sellele, et kõik jumalad läbi oma sülje andsid sinna oma hingejõu, elujõu ja tarkuse, tänu sellele oli Kvaasir ka kõige targem inimene üleüldse kogu selles maailmas. Kvaasir käis siis laialt ringi, õpetas inimesi, käitus nagu selline tõeline kultuuriheeros ja aitas inimestel paremini hakkama saada. Kuni siis Kvaasir jõudis kahe kääbuse juurde. Kääbused skandinaavia maailmas on kui päkapikud, on alati olnud pigem kurjad. Nad on inimeste suhtes kas täiesti neutraalsed, ei taha nende üldse mingit tegemist teha, või siis on kurjad ja üritavad igal moel mingisugust pahadega teha. Ja need kaks kääbust vaatasid siis, et tuleb kõige targem mees nimega Kvaasir tapsita ja lasid kogu tema vere siis kolme nõusse, segasid sinna juurde mett, lasid selle käevõmel ja tegid sellest õlle. Siin juures tuleb siis kõrvale vihjata, eks ole, et Kvaasir, sealt on ilmselt pärit ka vene kvass ja ka Taanis on kvass on puuviljadest tehtud mingi mehujook. Et siis see müüt elab mingisugustes sõnades niimoodi hästi kaude ka meie maailmas veel edasi. Nii, aga kärgused olid siis selle õlle valmis teinud ja kes iganes sellest õllest lonksu sai, sellest sai väga hea skald. Ta valdas luulekunsti täielikult. Aga ega siis kärgused ei andnud seda kellelegi. Ja kärgused hoidsid ja valdasid seda luulekunsti õlut enda valduses. Kuni siis ühes teises loos, et samad kärgused tapsid ära ühe hiiglase. Hiiglase poeg, mille nimi on Suttungr, tema on pärast oluline. See Suttungr sai loomulikult kurjaks, võttis kaks kääbust, viis nad keset merd ja pani nad ühe karjuotsa istuma. Kääbused iseseisvalt sealt keset merd tagasi ei saanud ja nii kaua nad siis palusid seda Suttungrit,
kuni see siis lõpuks soostus nad uuesti maa peale tagasi viima, aga ta sai selle eest endale selle luulemõdu. Ja siit tuleb ka terve rida keeningeid just siis luulekunsti kohta, näiteks kääbuste barberaha, eks? Ilma, et me seda müüti seal taustal teaksime. Me ei teaks, et kääbuste barberaha tähendab luulet. Ja just sellepärast, et luule anti siis hiidlastele kui nagu maks selle eest, et kääbused uuesti maa peal tagasi saaks. Nii, aga see tähendas nüüd seda, et mütoloogia või üldse kogu Skandinaavia ideoloogia kõige olulisem asi, tarkus, selline maagiline tarkus, luulekunst, on nüüd sattunud hiidlaste kätte, mis jumalate jaoks selline senaarium on täiesti võimatu. Ja siis tuli Jumal Odin. Jumal on meil juhu siin selle pildi peal see ja siin ta kannab nime Bölverkr. Jumal Odin läks selle Suttungi juurde, lasi oma maagilistel oskustel hukata kõik Suttungri sulased. Aga kuna oli parasjagu tööde tegemise hooaeg, siis oli Suttungril kiiresti uusi sulasid vaja ja Odin läks pakku siis ennast. Tegi suvi otsa usinasti tööd, saabus talv, siis tahtis ta töötasud saada ainult seda lonsukest sellest luulemõdust. Lahendust. Suttungril ise ei olnud sellega nõus ja Odin läks tegelikult hoopis Baugi, ehk siis Suttungri venna juurde. See kõik läheb hästi keeruliseks, aga me kohe jõuame, miks see oluline. Ja Baugi siis lõpuks mõtles välja sellise väikese kavaluse, et nad võitsid ühe puuri, puuri nimi oli Hatti, ja puurisid sellega läbi mäe kuni Suttungri elamisse augu. Odin muundas ennast väikeseks ussikeseks, puges läbi selle ussi sinna Suttungri elamisse. Aga Suttungri või selle õige hiiglas enda, mida ei julge või ei tihanud, minna sellepärast, et ta aimas, et hiiglane saab aru, kus ta on. Selle asemel võrgutas ta ära hoopis selle hiiglase tütre, magastama kolm ööd ja siis sai tasuks kolm lonksu seda luulemõdu. Siis ta käitus nagu tõenne ahjualune, imes kogu luulemõdu endasse ja põgenes kotka kuju. Odin on meil nüüd siin. Niipea kui hiidlane aru sai, mis nagu toimub, muundas ta ka ennast kulliks ja hakkas Odinit taga ajama. Odin jõudis just Asgardi, sülgas kogu selle mõdu, selle luulemõdu siis sellisesse nõusse, aga kuna hiiglase kullil oli ta kohe pannud, ta pidi selle hiiglase kulli kuidagi ära ajama, siis ta sülitas hiiglasele näkku ja tõnu sellele siis hiiglased ikkagi said natukene seda luulemõdu, aga kuna see oli juba välja süljatud luulemõdu, siis see oli see kõige vähem väärtuslikum osa ja sellepärast on tekinud ka geening Jötunskvält. Eks siis need on need ebaõnnestud luuletajad, kes väga hästi luulet ei oska, aga ikkagi iga ennast proovi. Nii, ja niimoodi said siis jumalad oma selle luulekunsti tagasi. Lisaks siis sellisele luulekunstile väärtustati või sellest samast tarkuse kategoorias ka maagia, igasugune maagiline teadmine. Ja sellest, kui maagilise teadmise jumal on alati olnud Odin, ükski teine jumal ei valda maagiat, ka mitte luulekunsti nii hästi kui Odin. Ja selle kohta on olemas terve rida erinevaid müüte, kuidas Odin selle teadmise sai. Siin see sain peab siis ütlema, et mida sa mind vaatate, milleks mind vahite, tean kohasust Odin, kuhu pildasid silma, põhjatud kuulsasse Mimiri kaevu. Igal hommikul Mimiri mantsab nüüd Valföödi säilmest. Valföödel on siis Odini üks paralleel nimi. Oluline on see, et Odin on ohverdanud suure osa oma oskustest, ehk siis pool oma nägemisest kellegi Mimiri kaevu. Keegi väga täpselt ei tea, mis see Mimiri oli, sest Mimiri esineb mõnes müüdis, aga alati sellise kõrvategelasene, kellele ainult vihjatakse. Võimalik, et Mimiri oli mingisugune algne ürgi, kes
võis olla tegemist isegi juba maailma loomise ajal. Ja tänu sellele väikesele müüdi jupile on teinekord Oodini kujutatud ühe silmas. Ehk siis sellepärast, et Oodin on ühe silma ära andnud. Ja vist ka, kui me võtame siit kaks pilti tagasi, jah, ka siin on näha, et sellele hiiglasele on silmamuna joonistatud, aga Oodinil on siis silm valge või ta siis ühes silmas pime. Oli ka teine tsükkel selle kohta, et kuidas Oodin selle ruunitarkuse sai. Selle müüdi järgi siis Oodin pidi tooma väga suure ohvri selleks, et saada. Ja mis saab olla suurem ohver, kui ohvertada Jumal? Aga kellele sa saad Jumalat ohvertada? Jumalat sa pikku ohvertada ainult Jumalale. Nii et asi lõppeski sellega, et Odin ohverdas iseendale. Ja ta koos siis ennast üles maailmakuu ütlesi otsa, kus ta siis mitu päeva ja ööd rippus, kuni sai käest ja ruunid. See on nüüd iseenesest hästi selline põnev teema, et kus kohast ja kelle käest need ruunid kätte sai. Ja skandinaavia mitoloogias on väga tihti näha, et on mingi jõud ja mingi asi, mis toimib ka jumalate inimeste üleselt. Midagi, mille üle ei ole kontrolli ei inimestel, ei jumalatel, ei kellegi teisel. Mõnikord on seda üritatud tõlgendada kui mingisugust saatust või mida iganes, aga väga võimalik, et tarkus lihtsalt eksisteeriski oma enese tarkuses. Ja Odin pidi läbi viima sellise võimalikult valulise ja hirmuse initsiatsiooni rituse, et tõestada, et ta on väärt seda uut suurt tarkust. Ja initsiatsiooni ritusena seda müüti viimasel ajal muudust tõgendatud. Hästi lihti on üritatud tuua ka mingisuguseid paralleele shamanistlike initsiatsiooni rihtustega, et siis sellega, kuidas shamaan saab shamaaniks, ka selle käigus ta peab läbima noviitsi, ehk siis õpipoisi perioodid. Ja vahepealt enne, kui ta saab shamaaniks, ta siis toimub mingisugune väga suur kannatuste rohke periood. Näiteid on väga palju, mis siis juhtub enamik tava inimesi loomulikult sureksid selle käigus ära. Igatahes sai Odin 9-päevase kannatuste käigus siis need ruunid kätte ja oma ruunilaulus siis Odin ka kirjeldab, mis ta nendega suudab teha. Isenesest on seal hästi palju selliseid klassikalisi kõige tavalisemad raviloitse. Raviloitsud esinevad ka mujal, kogu selles põhjala kirjalikus materjalis vast Merseburgi tekstid on kõige kuulsamad, kus siis ka vihjetakse, et kuidas loitsudega on saanud parandada hobuseid ja välja vähendatud jalgu ja nii edasi. Aga Odini maagia järgi sai ta ka lahinguruunid, need, millega sai siis omasid aidata ja vastasid haavata ja samuti selliseid suuremaid abstraktsemaid ruune, millega sai kustutada tuld ja vaigistada torme ja nii edasi. Huvitav on see, et selle käigus sai Odin ka armuruunid või sellise mingisuguse armumaagia. Ja huvitav just sellepärast, et armumaagia ei ole keskaegses maagias kõige levinud teema. Vähemalt mitte nii palju, kui ta on kaasaegses maagias. Kaasaegses tundub, et see on põhiline teema, millega tegeleb. Need olid siis maagilise tarkuse saamise lood, aga üsna sama moodi väärtustati sellist tarkust, luulekunsti ja miks mitte ka maagilist tarkust ka täiesti inimeste elus. Ja siia ma võtsin näiteks ühe teksti Norramõeda Kilfavinning on ilmselt tuttav teksteks. Kilfagiiningu on siis pikk müüdi tsükkel selles, kuidas kuningas Kilvi
läheb mööda maad rändama just selle eesmärgiga, et saada uusi kogemusi, panna ennast proovile, vaadata, kas ta saab kellegi teisest olla targem. Ja ta kohtub siis kolme kuningaga, kõrge, sama kõrge ja kolmas. See, miks see kolmas, on iseenesest pikkade diskussioonide teema olnud, et kas läks ümberkirjutaja nimi meelest ära või on seal vihje pühale kolmuainsusele. Ühesõnaga, neid tõlgendusi on palju, keegi päris täpselt ei tea, miks ta just siis kolmas on. Ja siis nad küsivad üksteise käest päevade kaupa mõistatusi, küsimusi. Osad neist on täiesti argised, alustades sellest, et kuidas päike ja kuu taevas ringi käivad ja nii edasi, aga terve rida on ka puhtalt sellised mütoloogilised küsimused. Aga kogu selle müüditsükli eesmärk on siis näidata, kui tark keegi on. Aga mitte ainult. Juba 19. sajandi algul jõuti järeldusele, et edad, see on siis põhiline allikas, kus me teame skandinaavia mütoloogia kohta, et edad ei ole mitte religioosne tekst. Edad ei ole võrreldav näiteks piibli või koraani või millegi sellisega. Pigem on edad kunstiline kirjanduslik tekst ja kui me tahame mingisugust analoogi leida, siis vaatame pigem meie enda Kalevipoega. Eks siis edad on kunstlikult kokku pandud nende poolt, kes 12, 13, 14 sajandi Islandi kloostrites need tekstid üles kirjutasid. Aga edalaulude mõte ei olnud mitte ainult selline ilukirjanduslik tekst, vaid see oli omalaadne nagu mäletamisvahend. Ehk siis selle kaudu hoiti meeles, hoiti elus müüte ja kui näiteks oli mingisugune küsimus, et kuidas päike liigub, eks see vastus oli, et päikesel on oma hobune või teda ajab taga mingisugune hunt, siis juba see väike detail aitas hoida inimestel mälus mingisuguseid vanu müüte, mis muidu pikka aega ümber jutustades oleksid siis kas meelest ära teinud või tunnatuseni muutunud. Eks siis edalaulude mõte on jah, ühelt poolt olla nagu inimeste lõpustamisvahend, aga teiselt poolt see oli ka memoriseerimisvahend või selline meeldejätmisvahend, kuidas vanu müüti säilitada. Ja samamoodi ka kogu Skaldi luule. Skaldi luules üks oluline osa on kuningate kiidulaulud või oodid, mis räägivad siis igasugustest kuningatest ja pealikest, mida kõike põnevalt nad tegid. Ja ka seal kuningate tegudele vihjatakse ainult võib-olla ühe lausega või ühe reaga, aga kui see vihja on antud, siis järgult see tekst või see lugu kandub järjest edasi. Ja samamoodi siis samalaadseid vestlusi, dialooge, mis enamasti lõppesid sellise võistlusmomentiga, on siis pidanud ka jumalad. Siin on hea näide on Fafnrudi lugu, kus on kaks põhilist tegelast, jumal Odin ja hiiglane Fafnrudi. Odin jällegi varjas oma tõelist isikut, nimetas ennast teisiti ja läheks hiiglasele külla, siis nad hakkasid üksteisega küsimusi selle mõttega, et näidata, et kes on targem ja tekis selline võistlusmoment, mida siis pikalt omavahel prooviti, kui nii lõpuks Odin võitis küsimusega, et mida sosistas Odin Baldrile kõrva, kui Baldril oli tuleviidal. Ehk siis asi, mida sai teada ainult Odin, jumal ise ja selle peale, sellega ta oli ennast siis reetnud ja hiidlane siis oli sunnitud tunnistama, et ta ei saa olla targem kui aaside jumal ise. Nii, mis toimus samal ajal Eestis ja kas me saame näha mingisuguseid linke või mingisugust seost selle skandinaavia mütoloogia ja maailmapildi ja Eesti vahel.
ilmselt Indrek Jets eelmises loengus näitas ja rääkis sellest samast teemast ja näitas ka neid esemeid, mis tõesti on leitud ja ilmselt ka tehtud Eestis ja annavad edasi Skandinaaviale omast ornamenti ja isegi osasid esemeid tüüta. Siin on nüüd üks näide, võtla see, mis on ta ei ole võib-olla küll kõige efektsem näide, aga sellist kõige arvukam on sellised kolmnurpeaga nõelad, mille keskel on põimornament, mis on iseloomulik just Skandinaaviale, Skandinaavia liikingajale. Ja kuna me Eesti algupärasest mütoloogiast ei tea ju tegelikult üldse mitte midagi. Esimesed kirjanikud allikad Eesti kohta on pärit 11. sajandi lõpust. Ja mõned neist on isegi päris põnevad, näiteks Bremeni Aadami kroonika, mille järgi Eesti ja Liivimaal elasid nii kohutuvad paganad, kes austasid lohesid ja muid lendavaid elukaid, ostsid kaupmeestelt orje, keda nad siis nendele lohedele ja tiibulistele ohverdasid ja nii edasi. Aga need on kõige sellised üksikud, väikesed vihjed ja hoopis suurem tõenäosus, aga need ei räägi üldse mitte Eesti mütoloogias, vaid pigem räägivad sellest, kuidas näiteks mingisuguses Lääne-Euroopa kristlikus keskuses saadi siinsetest paganikest aladest aru ja milliseid veidreid uskumusi neile omistati. Ehk siis probleem sellega, et kirjelike materjale ja algupärast mütoloogiat üles kirjutatud ei ole, on meie jaoks nagu kõige suurem. Ja see on siis viinud mõttele, et ehk oleks võimalik üle kanda näiteks mõningad Skandinaavia müüdimotiive ja selle abil ka uurida Eesti mütoloogiat. Arvestades, et Eesti ja Skandinaavia on lähedal, meie materiaalne kultuur on suhteliselt sarnane, me kindlasti teame, et need Skandinaavia liikingid käisid Eestis ja nii edasi. Siis võiks tõesti eeldada, et isegi osad müüdid on kas siis laenatud või siis need müüdid on olnud suhteliselt sarnased. Nüüd mu teadamist ainsa sellise näitena on see Riina Leht sellise omalaadse ornamendiga. Ja kui me seda nüüd vaatame, siis see lainejoon siin all meenutab justkui natukene merelainet. Ja see kaarekujuline asi võiks olla just kui nagu paat, mis viib kõik mõtted sellele kuulsale Thori kalapüüdmise loole, sellest, kuidas Thor läks härja peaga ookeanile kalapüüdma, aga püüdis kinni hoopis maailma mao enda. Tõsi, sellel meie rinnalehel ei ole sisust ühtegi viitavat detaili. Laevas mitte ühtegi inimest, ka maailma madu ennast ei ole, kui me just seda sama asja maukse ei pea. Ja see on tõesti nagu peaaegu ainukene sellelaadne näide, kus me tõesti võiksime mingisuguseid väga-väga ähmaseid ja kaugeid seoseid Skandinaavia mütoloogiaga tõmmata. Kui me vaatame seda materjali laiemalt, siis on tegelikult väga palju kattuvusi ei näe. See siin esindab nüüd Skandinaavia viikingaajaseid ribatseid, see siin Eestit. Ja see on oluline see, et meil on siin ajaline vahe. Selle ajal, kui Skandinaavia viikingaajal oli hästi palju ribatseid, väga erinevaid, nagu te siin näete, Eesti materjal on suhteliselt vaene. Eesti materjal läheb rikkaks alles pärast seda, kui Skandinaavia viikingaajaga on otsa saanud, et siis juba selline ajaline vahe on oluline. Aga me ei näe ka kattuvaid teemasid. Skandinaavia Thori vasaraid ei ole Läänemere idakaldalt üldse teada. Ka selliseid droonikujulisi ripatseid ja üldse neid
võimalikult erinevat tüüpi asju. Me kas läheme ridakaldalt ei tea üldse või teame ainult üksikjuhtudel, nagu näiteks ka sellised inimesed. Samas teisipidi, kas või sellised noakujulised ripatsid ja kogu see ülejäänud ports, mis on meil levinud Eestis, neil ei tea meile Skandinaavast. Ehk siis, kui me vaatame sellist religioosset või ilmselt usundiga seotud leiumaterjali, siis me mingisuguseid väga palju kattuvusi justkui ei näegi. Mis ei tähenda seda, et Eesti ja Skandinaavia mitoloogia ja maailmapildid oleksid pidanud olema täiesti erinevad. Selles mõttes, et nad niikuini majandasid ühes ruumis, elasid enam-vähem ühel ajal ja selline laiem ideoloogia, eriti just selline, mis väärtustas sellist agressiivset ülikonda ja tõenäoliselt ka midagi seotud luulekunstiga, see võis ja ilmselt ka oli Eestis, kus siis, ja ilmselt selle kujundiks on ka need igasugused kihvades tehtud ripatsid ja siin näiteks üks Muhu saarelt olid naise rinnakeem, mille küljes on hundi kihv, mis ka viitab just sellisele jah, justkui nagu agressiivsele ideoloogiale ja mis sobis tolle aja ühiskondlik oludega väga hästi. Kindlasti, nii nagu Skandinaavias oli Eestis olemas oma teispoolsuse idee, siis kui inimene suri, siis kõik asjad lihtsalt ei lõppenud ära, vaid mingisugune eksistents jätkus. Selle põhiliseks näiteks on siis loomulikult just hauapanused, igasugused töölistad ja asjad, mis on antud sulle kaasa ja mis ei ole alati ainult mingisugused prestiisi või sellised asjad, vaid ka täiesti tavaliselt töölistad, mida või ka saminud toiduga, mis siis võiks just olla seotud sellist teispoolsust kõutama. Aga oluline on siis see, et üks fenomen, mis Skandinaavia mitoloogias tihti peale kõrvale jäetakse, on kristlus, aga me peame meeles pidama kõigepealt seda, et Skandinaavia kogu kirjelik materjal on üles kirjutatud kristlikus kontekstis inimeste poolt, kes ilmselt olid kõik kristlikud preestrid, mungad, piiskopid, sest esiteks nemad, et need, kes valdasid kirjakunsti, vähemalt kirjakunsti selles tähenduses, nagu me seda praegu aru saame. Kristusest varasemad ruunitekstid on enamasti kas ainult ühesõnalised või mõne lausega ruunikivile sisse rajutud, mis ütlevad ainult seda, et keegi läks austrikeelsele ja tapeti seal ära. Aga sellised pikemad narratiivsed tekstid tulevad tõesti alles seoses kristianiseerimisega. Island siis kristiusustati või võeti vastu selline sümboolne otsus, et Islandis saab nüüd kristlik maa. See juhtus siis aastal 1000. Õige pea pärast seda jõudsid esimesed kristlikud elementid ka Eestisse. Nii et kindlasti oli ka kristus Eestis enne seda ametliku ristisõda olemas. Nii, aga sellega ma praegu siis lõpetaks selle võib-olla natukene eklektilise ülevaate, aga ma ei tahtnudki hakata rääkima lihtsalt müüte ümber või pigem tõmmata mingisuguseid laiemaid jooni kokku. Nii et aitäh kuulemast! Ja nüüd on selline kurv lugu, et mul on perekondlikud kohustused õige pea ära minema, aga vast 50 minutit, kui on mingisugused küsimusi, siis meie aadress on ka selle all, et kui keegi tahab midagi pikemalt arutada, siis võib sinna kirjutada, aga mõned küsimused, kui on tekinud, siis jah. Mul tuli selline mõte, kui ma saa vabada. Ma ei tõsuk, et ei. Kui oled ette küsinud, et kas olete kuulnud midagi sellest omaaegsest, kõvasti eelidate legendiste tootel ja autorasmus saare. Jah. Seda on käidud ka otsimus. Jah, mina näiteks olen üks näiteks.
Jah, ma arvan, et seda esimesi vist, mis mul praegu plaks ette tuleb, vist oli isegi juba 30-ndate keegi, kes käis ja üritas leida Odini hauda, siis küll sellise kerge varanduse jahi eesmärgiga. Et kui on maetud jumal, siis ilmselt peab seal olema ka lademates kuulda. Ma ei tea. Ma olen meie selle eesi kommentaariks, et meie käsime seal küll olnud otsimas seda, et kas see mingisugust märki on sellest, et seal võiks olla mingisugune haud. Jah, aga häda on selles, et Osmussaar oli sõjale baas ja see, mis ei suudetud ehitamise käigus segi keelata, seda tehti pommitamistega. Nii et Osmussaar, aga Osmussaar, et on vist midagi viikingaegset on vist isegi leitud. Mingisugune ähmane asula koht on Osmussaarel küll teada, aga keegi seda spetsiaalselt eraldi uurinud ei ole. Mis ma ise arvan, on see, et see on midagi, mis on seotud Rannarootsi asustusega Eestis. Jah, muidugi. Et see ei ole midagi, mida oleks teadnud Skandinaavias laiemalt. Et see on pigem mingisugune kohanimi, võimalik ka, et rahvalikus etümoloogias toimunud mingisugune edasareng. Rahvalikud etümoloogiad on teinekord väga põnevad, väga fantaasiarohked ja just rahvalikest etümoloogiatest tuleb tihti peale selliseid religioosse tähendusega kohanimesid. Et see võib olla ka mingi selline protsess, aga ma ei ole seda eraldi, ei ole selline. Ei, mul ei ole küsimust, kui mul kardas lihtsalt päev mõtlik, kui te rääkisite sellest Odini kannatusest 9-päevasest, et tarkust saaben, et ruumi tarkused endale, et kuidagi tegis see seos kohe Kristuse kannatuste või võrmis, et kui te rääkisite, et siljapanijad olisid selle taustaga. Jah, seda seos kristluse, piibli ja kogu kristliku mütoloogiaga, seda on välja tõudnud nagu palju. Ja päris kindlasti edalauludes on olemas ka kristlik element. Aga see läheks nüüd, see on täiesti teine vajad teinud. Jah, see on taga võiks. Muu Katariina kirikus viiva. Neid on, see on üks Eesti sellene kõige müütilisemaid leiulike. Kokku on neid vist sarnaseid teada vast 5-6, võibolla isegi kuni 10, ma praegu peast ei suuda täpselt mäletada. Kõik nad on seotud kas Lääne-Eesti või Saaremaa, saartega. Ja nende häda on see, et ükski neist ei ole säilinud oma õige koha peal. Me ei tea, kui vanad nad on, millal nad on tehtud. Nii palju küll, et juba keskaja kirikutes on nad ära kasutatud kui ehitusmaterjal. Ehk siis nad peavad olema kindlasti midagi suhteliselt vanad. Viimane, mis mul praegu ette tuleb, mis selle kohta on oletatud, ütleb, et tegemist võiks olla pigem 13. sajandi alguse kohalike ülikute hauaplaadiga. Võimalik, et sellised ülikud, kes lasid ennast matta juba kirikaeda, aga kes kasutasid oma hauaplaadil osaliselt ka mingisugused varasemeid sümbolid. Nii. Kui rohkem ei ole, siis vabandan, aga mina pean lahkuma. Ja aitäh teile!